Bang Dudung, Bang Jejeng, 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 Bang Dudung. Woi, emang lu ngapain? Ci, dari tadi gue dengerin ya, Bang Dudung, Bang Jejeng. Saya lagi latihan, Mak. Latihan? Latihan apa lu? Modelnya kayak begitu. Latihan barongsai, Mak. Latihan barongsai? Ngapain lu latihan barongsai? Ci, ini kan Lebaran Cina, Mak. Ci, iya ya, ini Lebaran Cina. Gua sampai lupa sih. Makanya saya latihan barongsai. Kali aja ada yang bagi ampau. Nah iya begitu, betul. Pinter lagi. Jangan kayak baba lu, bloon. Lu hari ini nggak ngojek, Bang? Ntar. Ntar-ntar mulu, keburu kehabisan rejeki. Oh iya, tuh kemarin Ci Neni mesen kue, udah dianterin belum? Belum. Ntar. Ih, kata gue mah kerjaan lu kebanyakan ntarnya, Bang. Ih, udah sekarang. Iya, ntar dulu, Ji. Atuh tukang kuenya juga belum buka. Ih. Lah, emang kenapa? Atau lu tungguin di depan tokonya. Sekalian lu bantuin lo tukang kue. Pegel gue ngeliat lu di rumah. Udah sono pergi. Nih, gue terolong lu pakai sapu. Udah bau iler begitu, belum mandi. Iya. Yaudah, Tong. Kita latihannya sampai sini dulu lah. Yuk, kita mandi dulu dah. Ye, susah amat ini mangga dojoknya. Lah, lu Long, lagian. Mangga masih pentil begitu aja mulu ojok-ojok. Kayak nggak pernah makan mangga ya. Ya, kayak ngedoain aja congorin anak nih. Ih. Udah, entah ikut gua ke Puri kalau pengen mangga mah. Ngapain? Ngeliatin tukang mangga. Ya, ngeliatin doang. Atuh, mau beli gua nggak punya duit. Dasar. Waduh, ini anak muda pada ngemblek aja di mari. Lu ngapain lu? Pun mangga diogok-ogok. Ini lagi ojol nggak laku. Bisa yang muter-muterin kampung doang. Kegaweannya, ya. Aduh, atuh biarin, je. Gua nggak laku juga. Yang penting gua ada kegiatan. Jo, kegiatan. Kegiatan apa? Bolak-balik kampung aja kegiatan. Ini lu dari pepojokan. Dari mana? Tahu tuh anak main di pepojokan ayah. Habis ngombe ketimun si empe kali nih, si ojol nih. Ji. Ji, ini nih anak muda otak kriminal. Ji, kriminal, kriminal. Ji, atuh biarin congor-congor gua, mau minil kek, mau minal kek. Lagian, no, gua mah habis dari pojok juga, habis dari rumah Cineni sama Ko Agus, habis nganterin kue. Ci, habis nganterin kue ke Cineni. Emang ada acara apa, Cineni? Selamatan tah? Ya, ini nih anak muda rumahnya nggak ada almenak. Makanya lihat ini. Ini kan Lebaran Cina. Ci, anak PA. Alah, iya, Ham. Imlek kan ini. Ci, gue lupa. Ci, biasa kalau Imlek kan mah dapet ampau, Long. Atuh iya. Giliran ampau ya, nyamber. Dasar anak muda buluk. Gua mah kagak mau ikut-ikutan. Lu mau minta ampau kayak segala macem kayak yang penting gua udah nganterin kue, ya. Ci, dulu, Jol. Ini gua mau nanya. Ko Agus ada nggak di rumahnya? Atuh Ko Agus mah ada, cuman hari ini dia nggak bisa diganggu karena lagi rame rumahnya, banyak tamu. Nah, Cineni. Atuh Cineni mah bininya Ko Agus. Lah sama rumahnya lagi rame. Nah, iya ya. Nah, Ci Ida ada kali Ci Ida mah ya? Kalau Ci Ida lagi pergi ke rumah mertuanya, jadi rumahnya kosong. Ci. Terus ini kita mana, Long? Nyari ampau. Nah, kalau lu mau ke rumah si Empe, kebetulan si Empe mah ada di rumah no, sendewekan. Kan tau sendiri, dia mah duda. Nah, bener tuh Ham. Si Empe nyok. Hanyo. Tuh, kita minta anterin si Ojol. Ya, Jol. Ayo. Yes, sorry. Hari ini mah gua nggak bisa diganggu, oke? Karena gua juga mau nyari angpau di kampung sebelah. Ci, Jol, gua bayar sama gua. Ah, enggak. Nggak percaya gua sama omongan lu. Ci. Dah ya, bye-bye. Sundel anak. Romanya itu si Ojol. Takut jasa loh kita kagak bayar. Padahal mah kita kalau dapet angpau dari Simpe, Dapat duit atau kita kasih ya. Atuh iya bener, emang dasar si ojol mah bawel mulir, nyotin. Udah kita jalan aja lah. Udah, ya dah. Eh, sundal si ojol. Ntar nih kalau dapat ampau, duitnya lu buat apa? Gua mau pengen beli cumi. Beli cumi. Mak gua pengen makan cumi. Ci, itu mah malu ngidam, Long. Enak aja lu, minum-minum aja. Pantesan muka lu lanus. Gil, kira-kira Simpe tahun ini ngasih ampau berapa ya? Simpe paling juga ceban jigo. Jadi kali naik 150 gitu. Lu kata kerja di pabrik apa naik setiap tahun? Ini lu pada kemana? Mau ke rumah Simpe, Bang. Mau ke rumah Simpe. Jangan-jangan mau minta ampau lu ya? Ci, kan tahu. Ya tahu lah. Muka lu kan muka-muka celamitan berdua. Buset, Long, kita dikatain celamitan. Udah gini aja, Bang. Masing-masing aja udah. Cailah. Masing-masing apaan lu? Ayo, Long, duaan, Long. Kita, Long. Gua duluan. Ya, iya, tau bangka, nggak tau malu amat. Ih, gua mah beranak ke malam belagu gua mah. Ih, Simpe, lama amat ini. Tangan gua udah gatel begini pengen megang ampau. Di, Gua duluan. Ayo, Long. Gua dulu. Duduk. Ih, woi, kenapa ini? Aduh, aduh, sonoan. Weh, atuh sonoan. Lu sonoan, gua ih, sempit gua. Ih. Ini ada, Ci, pan ada si RT ini. Ih, ini anak. Lu pada ngapain ini? Pada baca muta ya? Je, ih, pada ngeribetin. Ye, kita mah nggak ada urusan sama RT, kita mah nyariin si Empe. Lagi RT mojoknya di situ udah kayak sapu ijuk. Ih, Au, si RT kejedok situ, buset. Ini mah dari subuh kali, Bang. sejadi Manda di mari aya. nyender kayak belek. Raga gedean kali mah. Jih, cocok kalau ngomong sembarangan jasa lu. Eh, nih lu begini nih. Gua gak tahu lu pada bercamut rumah Simpe. Udah nyari ampau merah lu ya? Hai ya, lu orang udah pada kumpul ah. Ih, Simpe, hongsi pe, hongsi. Hongsi. Gongsi. Kamsa, kamsa, lu orang pada ngucap ah. Ini buat jajan, buat anak lu jajan. Lu tunggu sebentar, gua ambil makanan ke dalam. Tuh, gua bilang gak apa, si Empe sama CS kental gua. Ini baru ngomong gongsi ya dikasih cepek. Belum pacainya. Bener sih, Bang ya. Makanya. Seh, yang pada enak jasa. Gue yang dari tadi numfrak belum dibagi. Iya yang baru datang. Ih, si Empe. Hai ya, gue bawa makanan ah, silakan dimakan. Silakan dimakan ah. Woi, woi. Pe, makasih Pe. Kamsa, kamsa. Seh, warga maluin. Ngendahin jasa gue sebagai RT. Di, mana gue disisain rerecehan doang ini. Ya, mana ini? Aduh, duit kagak dapet, makanan kagak dapet. Ah,